Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahillazi anzala as-sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sining tomato malabiku sila surah malabiku jamaah tasbih Kabupaten Sidrap dan juga jamaah Masjid Hidayatullah semuanya keseluruhan tanafodo simatana wiriki fungala taala assalamakeng baik assalamakeng ekolino maku tofaru assalamakeng ngematiri akhira insyaallah amin. Alhamdulillah wa syukurulillah ifatarakai tandra syukurukeng marajata laurisesi arajanna fungla ta'ala nasaba engkata hadiri rilalanna ye wattu mabarakai digagaling sengadinna famasi simatana mi fungla ta'ala tumak denuang mudah-mudahan fakasiviat tak lejamaiwe engkeritu natarima lempu fungla ta'ala sarikuam mengi weddingi si matana hutama rilalana suruga famasi namati insyaallah amin. Makutoforo salawat dan niya mapasalama suku lor Nabi ta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi engkewe mancaji uswatun hasanah mancaji wi akacuireng madeceng lori fade di mana. Sini tomo-tomo labikung kehadir ia tu fungala ta'ala na fancaji wi sininna sewa-sewaiwi degaga sia-sia. Pasti engka mana tujuan, pasti engka katana fungala ta'ala na fancaji yaitu sewa-sewai. Ma khalaqta hadza batila degaga anu na fancaji fungala ta'ala baik engke kolangie makutofaru engke ritanewe sia-sia na fancaji fungala ta'ala. Narikotoma bicara persoalan agama, toma-toma lebihkan kehadir. Namu maga becu na yaitu decip ngita jama, dena fasiasi fungala ta'ala. Engka famalakna matiri asrimondina fungala ta'ala. Makutofaru sebalikna, namu maga becu na dosata laifegau narikode ni tobakang yerodosewe dena dampengi fungala ta'ala, maka engka famalakna matiri asrimondina fungala ta'ala. Makanya dena waddi lay cafa yaitu agaga becu Pak biasa kang idi rufatawi nariko becu biasa lay cafa. Maka daki becu mo biasa lay cafa. Padahal dene risa tomo-tomo labikan kahadir maka dategi monro dwe cita lay jamewe nama sifung la ta'ala. De tu gaga jamina maka dewe de malupo lay feigau nasabari na totamari la nasuruga famasena fung la ta'ala. Bisa jadi de becu lay jama nasabari na masifung la ta'ala na futama kiri na suruga famasena. Makanya dia tu na waddi lay cafa itu di dua sebut tamay ko celengang dia na wadding. Tongang itu becu tapi keikhlasan na tawe malupo. Nah, bisa jadi di 100 sebut tapi manoko-noko. Nah. Berarti malupo de celai jamewe tidak menutup kemungkinan tidak ada jaminan maka dia romatu pas salama itu we riasori mondina fung la ta'ala. Maka terus sebaliknya teman-teman lebih kan kehadir. Dosa becu lay jama de tona wadi lay cafa. Tiga contohna. Biasa ki mah HP. Ia tu narikoto mah HP terutama ia tu HP lebak
biasa telemuti ifaletik na biasa ka mumpu makalalain terutama di burane ya kola lomi je bawa de na marigaga ye mina masalah dari kuigatang ile su femang terkadang biasa le cafa ye we tapi ia naruto mo lebih kan kadir na wadi le cafa na sabab magai aja kaman akotosi romon rogalina fungla taala na sabari na futama kirila na ranaka facalan na fungla taala. Makanya dia na wadi le cafa tumo lebih kan kahadir na sabab magai engkamana tujuanna engkamana akatana de gaga na fasia-sia fungla taala. Termasuk di rufatawe yaitu di rufatawe na fancaji fungla taala engka tujuan dene fancaji bawa ki di rufatawe kolebo nalino tentu ma biasa yang kalinga ayai makre wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun dene fancaji jinginan ni rufatawe illa liya'budun sengadina si mata meloki masumpa ko fungla taala yenaro salah satu tujuan na fancaji ki diri tal rufatau meloki makasiwiang meloki masumpa na sabaye metonaro ikaduan ye metonaro isidan cigata fungla taala sebelum masuki mi tatajang makanya tomo-tomo labikan kadi musti yang ngarato ye makdo fura ka fole mak janci ko fungla taala aga jancita alastu bi rabbikum qalu bala syahidana makre fungla taala taniaga tu ya fuamu maka mapi bali mana ki ye puang idi na fuakku makre si fungla taala sia moki ga masompa nariko masuki kolino mapi bali siki iye puang sia moki masompa tapi mega tahu masu kolebo nalino ternyata dia na fadu fajan Cina isuro mas sempajang megalada alasanna itane matu magi deta sempajang gara-gara kesibukan megalada jama-jamang dia na cocok nariko gara-gara kesibukan dia tu mas sempajang. Padahal semestinya ifa mega mi sujue lori fungla taala reko mega kesibukan mega jama-jamang magi na farlu ifa mega sujud ta tomo-tomo lebih kan kehadiran reko mega kesibukan mega jama-jamang na weri ki fungla taala na sabak na weri muki fungla taala adisingan atau sibuk dega ga tu malasa sibuk betul apa tidak ibu betul mega tahu engka mana ni jama-jamang tajangi megalak da kesibukan tajangi tapi ternyata dek dari wering adising lo di fungla taala mega tahu melo mak jama melo engka kesibukan na ternyata dek na wering kesibukan lo di fungla taala makanya dek na cocok nariko gara-gara ajama-jama lino gara-gara kesibukan na dek na ifego sempajangi na sabak yeme tori kadua koyolona fungla taala iye puang siap muka masumpa kuidi magi fale na to masukolino na dino to masompa ko fungla taala para manasamar janci melo ki masompa ko fongi yana tu nakara andri guru tafata sawufue nigi to si mata mengerangi janci na berarti musti ni safuanna na nigi to misangi fuanna maka musti maca ia tu tahu itu kolebok nalino na nigi to maca tuo berarti maca to mate ia tu tahu na reko tuline ngarami janci na maka melo ki masompa ko fungla taala melo ki pego fak kasiwiang melo ki pego ibadah itu tomo-tomo lebih kan kehadir makanya dia na cocok nariko gara-gara kesibukan gara-gara jama-jama lino na dia na sompa tahu ko fungla taala yana tu nakran de guru ibnu atailla terkadang herang ngak nasi ya mite tolino sesa silada sapai silada pikiri ki furana fatantu fungla taala tapi terkadang dia na malada sapai dia na malada pikiri ki anu deva na fura na fatan tu fungla taala tega na yasang biasa silada ki sapai ri tujun dari talai dalle bahkan yaitu turu le fikiri ki sebelum matindro ki aga silau jama baja tega siki wat di mondro runtu dui terkadang yeru ti fikiri ki ro terkadang silada ki sapai padahal fura na fatan tu ni fungla taala dalle na tasya di rufa tau fura na fatan tu ni tapi aga fale kadangkali di rufata we denang kana fikiriki anu dena nasa defa tu gaga jamina makre salama ki mati ko akhira defa gaga jamina makre tega monro yondro tap paranaka ka yari ka suruga defa gaga jaminan tapi terkadang jarala di fikiriki di rufata we yebe makanya lai fale su femang makka de yetu di rufata we meloki makka siwiak kolino
melo ki pego ibadah sarikwam mangiwadding angka ifake letu mangolo risesi rajan na fungla ta'ala. Makanya itulah tujuan na fancaji ki fungla ta'ala rufatawe akkasiwian melo ki pego ritala ibadah. Tetapi tomo-tomo labikan kehadir maka dewi ulama fatasawufwe yaitu narikoto melo makasiwian sarikwam mangi makasing ibadah makasifak kasiwiangi setidaknya iris sangi yolo aleta napai iris sefungla ta'ala. Dek na mungkin iris sefungla ta'ala narikode na isang aleta di rufatawe. Makanya mesti iris sa yolo alewe. Man arafa nafsahu nigi-nigi tomis sang alena faqad arafa rabbah, maka mesti na isafuanna. Fekui carana isang aleta. Pertama, yaitu di rufatawe angka tu 5 unsur na fancajin ki fungla ta'ala di watak kaleta. Pertama, angkari telak jasad, angkari telak jasmani. Ye mana nanai tamata ulu? Angka limata, angka do cirita, angka ingat tak na fancajin ki fungla ta'ala. Kira-kira ibu narekomelo ki makutana maka yero inga Iyaro 5, iyaro ajewe sinin angka kuwatak kalita. Na fancajin ki fungla ta'ala na sabancajinga suku. Ya kuragai gero ancajinga nge, yare ga fungla ta'ala pancajinga ki. Ibu? Kira-kira ini kan makurage nang kainga fungla ta'ala pancajinga ki. Tapi terkadang ini rufato jaralada li sukuru ki yefana tomelo sukuru nareko waramparang matingkat telu boleh. Yefana tomelo sukuru nareko makasing otoy makanja oto alfar oto fortunar yefana melo sukuru. Yefana melo sukuru nareko mega do positona kebangi padahal engkamu gaga malupu angkena ribanding karitalai waramparang tapi jarang isukruki di rufatawe ye bawang itung katulin to mat dareke na to rogi si mat dareke siki padahal migalak dai fapenya mana fungla ta'ala lebih malupu angkena angka tu faduangang lai baca nariko fasaddiki fole ko tinron tentu bapak ibu ya falak mana faduangang tungkat fasadding ibaca faduangang alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Ibaca tungkat fasadding. Tapi dekna yang mana nanti bacai nisa batuana na baca bawa mi. Para rekomelo irita batuana alhamdulillahilladzi terima kasih banyak fuang ahyana tafatuo kapemang ba'dama amatana rimonri tafamateku. Jadi tomat terima kasih lori fungla ta'ala nasabak nafatuo ki femang. Nasabak ia tu tinrewe amatinga becu. Jadi tomat terima kasih lori fungla ta'ala sabak na bere mofi kesempatan tu kolebo nalino. Ibu, kira-kira nariko yalaki duit di miliar isukuru ki gayari ganade. Sukuru kame duit di miliar. Niga melok malaki kira-kira. Egana. Tapi angka syaratna. Dena to fasad di kotinro tak matinro nikmat taru kira-kira melok mofi ibu. Dena na melo. Aga kira-kira ginana duit di miliar ya kodina to fasad ding. Ternyata fasad di fole kotin brewe malu pomofi fole angka na dibanding kayu waram parange tapi magi fole rufa tawe terkadang yefa na melo syukur nariko berupa waram parang. Itu teman-teman lebihkan kehadir makanya engka na fancajiki fungla ta'ala riwatak kaleta ri telak jasad aga folengan na yero jasai de gagaleng fole kutanaiwe. Jadi yaitu jasad ta ibu watak kaleta di rufatawe fole kotanaiwe minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra yaitu di ancajingat tarufatawe fole ki kotanaiwe fole mana ki ko nabi Adam maga sifatna yaitu tanaiwe yaitu sifatna tanaiwe engka talun rufa nari koyasing ale tarufatau fa sifatna yaitanai pertama sifatna tanaiwe agi-agi leitanang musti yaitu tu itanangi ase musti ase tu dena mungkin barale tu itu sifatna tanewe malampu makanya di rufatawe setidaknya sikas-sikasinna ifat di boleh tu sifat lampurang ngiri watak kaleta nasabak yasang aleta fole kotanai yaitu sifatna tane malampu fa di boleh ko watak kaleta sifat lampurang makanya yaitu nariko malampu tawe bahkan tumo lebihkan kehadir mapamula becu anara dena marigaga ifat guru meman ni alampurang malampu kina makasih tu ko malampu kina foji kita we degaga to poji maciko-ciko fa guru meman ya tak malampu tapi biasa tumo lebihkan kehadir angka tumo tua
Becu mofi anak-anak na fak guru meto ni mak balik. Joke matu fasai, melolo fasai yang makna. Mak gora ni anak-anak, mak alinga kak baso. Maka dia makna, ya nak walinga moku tu baso aja na mak cuy. Joke makna mak pasa, sibuk mak balanca, na lufay mali baso. Gang kanan lesu, ya mani nengarang mak kade, walufay malingi baso anakku, ko mani dalangi. Macawet to, mani bolana. Letu boleh masinga nanay, may tegi baso. Makare mana dampa-dampa ko na ay mati fa balu baso. Naballe anak-anak. Padahal aga salana po makare walau fena melingki baso, wadi ga indo umina yolo. Tapi naballe anak-anak nasa dampa-dampa ko na mati fa balu baso. Sisan na anak-anak suruh lo mengaji, nak lo mengaji. Anak-anak lo mengaji dia namit tangkel lesu femang. Makare mana? Magi masih gala de lesu mengaji moko ka. Aga na po nasa dampa-dampa tu kima mati tu guru fangajiku. Langsung na bayar kes. Makanya fa guru memang dalam pura teman-teman bikin kadi sifatna tanewe. Yang kedua, sifatna yaitu tanewe nariko engka bakke, engka anu makabong, ikai tase di metre ni lemma yero bakke we tande bauna. Dalam artian maka yaitu di rufatawe maka si nariko lifat di bola tu sifat isampong ngisiri fadat tarufatau. Aja to sini di palebang ngisiri na fadat tarufatau. Pangkatu tu biasa makuro tau modelek na. Ye fa namanya mafape na dina re kufure na cerita ja na fadana rupa tau. Tapi ka deto gaga kue. Ibodi deto gaga. Sifat na tane musti na sampor ye jae. Na fatade bawe. Makanya musti le fu sifat tu di rupa tau aja alalo ni di palebang ja na fadat rupa tau. Ya ko engka fale iris samakre mapaku sifat na yanu aja to na ni ditilele ceritai. Tasampu sirina fadat rupa tau sifat na tane. Yang ketiga, sifatna yaitu tanewe nala mariawai. Artinya dia nama bangka. Nah, dia na sombong ita garet tane kasi jale-jale jadi nama bangka nala mariawai. Ya tahu na tu saban na iblis, dia na melo suju ke Nabi Adam. Magi dia na melo suju iblis ke Nabi Adam. Na saban nasang ya na makanja ancajingan na dibandingkan Nabi Adam. Ana khairun makre iblis makasika nasa na Nabi Adam. Ya nasa mufancaji ka folek ko afi. Sedangkan Nabi Adam mufancaji mi folek ko tanay. Mariawa onron, dia melo suju. Makanya dari kong kata kue tulinasing alina makasi dibandingkan tolengi amanani iblis yaitu. Nah, fatulinasing alina makanja dibandingkan Nabi Adam. Nasang mariawa onron na. Makanya fa diboleh sifat tawadu. Yala mariawai, aja na to sombong. Makanya teman-teman nabikan kehadir fa biasa tu kejajari fala ngeta. Terkadang napi matu menre-enre dalekna. Terkadang taliwa ni sombona. Biasa na pandang ente mana ni je tolengi padahal napi ru menre-enre dalekna. Napi ru sugi-sugi cede biasa lalu titi lalangi neita. Yako onro sombona. Padahal dia na wadi lay bangka ke degaga wadi ya bangka ke tukule bo nalino idi rufatawe. Nasaba musti lay faham maka idi rufatawe masuki kolino degaga tiwi. Makuturo matu lele kirifam masena fungulatala juga tidak membawa apa-apa. Makanya dia gagal wedding isombongkan. Nariko mapusifaki fole ko sifat na tanay. Na alam Maria wadi na matandre hati. Aga biasa pasombong itu termasuk waramparang. Yang kedua aga biasa pasombong itu termasuk abbatirang. Aga biasa pasombong itu termasuk fangka, termasuk jabatan. Waktu na melo lay file ni masapo mana tahu ni mana mak jama tahu ni gini suruntu sapoku ye, sapisaku ye we, anggotaku ye. Sisan na taraka ni, amo fintu to na masolito, amo kacau to na masolito tak buka. Yan yasa makari mabangkai gara-gara jabatan padahal engka masana. Narikotannya di salah jabatannya musti alena salaiki 5 tahun 10 tahun selesai ni mancaji raya biasa ni pemang. Agri melo libangkakan. Waramparang yang ke kolino kadangkala biasa li pandang ente pada taruba tahu. Narikotannya di salah musti alena salaiki makum itu bawang. Degaga tau sogi irita makna namu maga sogi ni facuira waramparana tama kulana kubur degaga. Namu maga gana waramparana tahu ya. Waktu na to kolino terkada sininda numa kanjay na fakimana dia nama digaga. Yero anu makasingin na fakimana waju solia na fakimana dia nama digaga li fakas tungat-tungan na tapi aja yero na sabari na to sombo na to mabangkalo di fadat taruba tahu. Fabiasang kasi di ulama ritalla Abu Hazan Az-Zasili. Yero Abu Hazan Az-Zasili to melabikan kehadir ulama besar.
termasuk mursyid. Yaro Abu Hasan As-Sasili engka kumasir dalam riwayat itu, dalam kisah itu, engka kendaraan. Termasuk maka diki anyara nasabak deva gaga mercy watiro deva gaga oto kanja anyarang onro solina iro nyarang iro namo raja iwe detono le mali tapi Abu Hasan As-Sasili nalli iro nyarang iro gangkana jokai mapangaji yaro salendan nafake waju nafakewe bermerek manang anu masoli manang makutane ni murina makade wasang idi mapak guruangi makade suhud jangan terlalu cinta dunia magi fare na idi nasa pake salenda kamina masoli dena kaca soli alinna magi fare na idi pake fakiang kamina masoli padahal idi mapak guruangi makade suhud aja na malat dali fojilino aga nasa Abu Hasan As-Sasili ia turi talae lino si tunga-tunga na tumalak dia keng kahadir mati tilang pugi tilang buka apa nih minum baik teman-teman lebihkan kehadir ia turi talae lino si tunga-tunga na nailorangi fungla ta'ala silahkan hiasi bahkan perintahnya Nabi nari komelo ki lo masigi mak berjama pakai fakia kaminama kesingi dena marigaga ya faru makkare mabangka na tawe sombo na tawe tergantung manibawan niatna nasaba iya tu niai alamakna fakkasibiangi teman-teman lebihkan kadir alamakna fakkasibiangi tergantung bawa kopolnya ko niatna bisa jadi nari kuidi mite makrewe makanja otona otosoli na fakilo mak berjama oto kanja nafaki lumak birejama tetapi ternyata niatna melo mimapitangi tandra-tandra arja kuasana fungla ta'ala melo mimapitangi fapinya menefungla ta'ala makanya agama tidak melarang silahkan pakai anu makasinge kolino silahkan pakai anu makanjai kolino tapi aja miro nasabari nei pandang ente pada taru batau nasabamagi musti le salemana fagangkana ye nari kotani di sale musti alena saleki makanya dia gagal wak disombongkan nasabak maga dia gagal macui nari kutu mati engka tu biasa watuna tu kolino sininna fakia makanjai na fakimanang sininna nu makasingi na fakimanang tapi watuna mati ternyata ia laimana waju solie ia laimana waju makanjai idokoi kaci bawa le dokoreng kai kami nama simpo maki kami nama tuna ia miru bawa le dokoreng tegi monro waju solina ternyata kamaning kolamari tegi mondro waju kanjana ternyata kemana ikola Maria ternyata dia gagal macui ibu tamangi kalau nak burui makanya bapak ibu dia gagal wad dilei bangkakan dia gagal wad disombongkan lei fahang sifat natane maka sifat tawadu nala Maria wewe de na bangka lo rifadan na rufatau maka itu pertama elemen na fancanyiki di rufatau engkari talak jasad na dipakai gune untuk masompo lo rifungla ta'ala yang kedua elemen yang kedua na fancajinki fungla ta'ala di talai ruh ye fakutane makada aga yor di talai ruh bahkan 15 abad yang lalu fure makutana sahabat ko nabita pertanyaan makare aga di talai ruh fura memani nakutana sahabat 15 abad yang lalu aga nasa nabita makare fungla ta'ala kulalana kurangi yas'aluna ka'anir ruh kulir ruhu min amri rabbi nariko engkau makutana ko iko Muhammad makada aga ya ri talai ruh bali bawa ni makada ya ri talai ruh urusan na fungla ta'ala jadi letu makuk kewe de fagaga misangi jawabanna makada aga ri talai ruh nasabaye mi roba makada we fungla ta'ala nariko engkau makutana ko iko Muhammad bali bawa ni makada ya ruwe isan na fungla ta'ala yang ketiga elemen na fancajiki rufatawi di rufatawi engkari talaati yaro atiwe teman-teman lebihkan kehadir onrong na faturung hidayana fungla ta'ala onrong na faturu famasena fungla ta'ala tempat Allah menyinari cahaya adalah hati manusia makanya yaro atita fakih guna tu si bamadicing ye barai teman-teman lebihkan kehadir makrewe ya tuli mewe elemen na fancajiki fungla ta'ala
Nariku angka salah sedin na de na makasibate ta pakke gunai denule nyambungi ku fungula ta'ala. Ye barai HP. Ye tu HP we nariku tumat telpon. Na denule letu telpon denule ta sambung telpota berarti angka tu ketu masalah. Apakah pulsa na de gaga? Iare ga data na de gaga? Iare ga HP we masolang. Pasti angka masolah ko tu. Nariku tumat telpon na de na sa ta sambung HP we. Makuto nari di rufata we. Nari komelo ki nyambung si ba fungula ta'ala musti lifake guna to fa lima we termasuk atita. Aga lifake gunanya atita, lifake untuk senantiasa maringaraku fungula ta'ala. Nasabayana tu atiwe nondri fungula ta'ala paturungi hidayana, paturungi acaning atinna rilalena atinna tasid di rufatau. Aga tanrana tomo-tomo labikan kahadir nariku atinna tawe disinari dengan cahaya. Angka tu tanrana fure itane nabita maka dia suruh na fungula ta'ala. Angka garo alamakna, angka garo tandana nareko atinna tawe sudah disinari cahaya oleh Allah. Maka dia nabita angka telu tanrana nareko atinna tawe macahaya metoni atinna tawe. Agero telu tanrana. Makanya Bapak Ibu dina marigagai faris salit angka muga ye telu tanrana ajak kama na digagai. Pertama tanrana reku macahaya metoni atinna tasediru fatau ia tu atinna tuli mangolo manibawa ku akhirat. Hatinya selalu condong kepada akhirat. Dalam artian makrewe dene ne jama linoy. Faja kama sing kesalah paham makre jabana fale tulu majama. Ade tumun robawan na masigi masikri tumun robawan na masigi masampajan dena kurupahan nero. Ya sange makre atinna tuli mangolo manibawa ku akhirat dalam artian segala aktivitasnya bernilai ibadah mana ngrisisena fungula ta'ala. Nah sabaya tu ditalai fakkasibia Bapak Ibu tanya tu ba makre sempajang. Tanya tu ba makre puasa, tanya ba makre sekke na itala fakkasibiang. Jama-jama lino tak lagi le jama dari kumakanja ini ai termasuk fakkasibiang akhirat. Makanya itu niat penting, yaro niat ro makanja. Makanya sebelum meloki pego fakkasibiang, ye yolo niat ita fakkanjaki. Ye yolo niat ita falempu nari komelo ki pego ibadah melo ki pego sedih fangkau kang fakasingi yolo niat tak agi melo tajama. Nah sabanari ko angka na niat termasuk contohnya baja pengajian tasbih dan mereka ketuman niat metone yawan ni makre melo sika macui pengajian tasbih baja berarti tak cata nih angka apalang ilolonga pengajian tasbih. Nah sabamagi fura ni mania. Ya mau fle nari kode na jaji intin angka na decene ilolongang na salafuri ta cata tapi fangkau kalai jamai we na de gagan niya na sia-sia ri sesarajana fungula ta'ala. Masampaja ki de gagan niya na maka de gaga palang ri sesena fungula ta'ala. Tau pafole fakka sibiang haji na de gagan niya na de gaga palang na lolong ri sesena wajarna fungula ta'ala. Makanya famule na saba niya madeceng. Ya tona himancaji sebenarnya penyemangat nariku angka to melo pafole fakka sibiang haji. Biasa ketutang makare fajibani mendaftar di kafang. Apalagi pendaftaran aku mendaftar ki mimitafan apa minriki. Ya kuku wajo kalau tidak salah mendaftar ki ya sesuai 26 tahun. Napa minre tahu biasa kan makare fajibani mendaftar fatapulun je tong umuru aja tu mendaftar. Mesamate ki napa narafi watuna. Dena wadi makro mancaji penyemangat lo tau angkesi mata melo pafole fakasibiang haji dena marigaga mendaftar nih. Tafataman di pendaftarata artinya kana niata pafole fakasibiang haji. Nariko baja sengadi na fole ajalang edefa na rafi watuta menre haji na to lele rifam masena fungla ta'ala engkan apalang haji lolongan na sabab furani mendaftar furani nia pafole fakasibiang haji. Itu teman-teman labikan kadir makanya musti lifam mulina sabab nia madecing. Ya tono tu niat patentui fakasibiana tasedi rufatau. Bisa jadi jama-jama lino nariko fakita mata ulu. Maka do jama-jama lino na jamero tapi risesena fungla ta'ala mancaji fakasibiang akhirat. Nasaba jokai ko galunge, jokai mak balu-balu dengan niat melo sampai fapedale halala na fungla ta'ala. Jadi fakita mata ulu tamakro jama-jama lino mina jama jokai mak balu, jokai mak galung. Tapi ternyata risesena fungla ta'ala mancaji wi jama-jamang akhir angka pala na lolongang.
Bahkan tidak menutup kemungkinan fakita matauluta makrewi jama-jamang akhir ambo na jama. Menre haji, menre umroh, mas sempaja masih ke jama-jamang akhir fakita mataulu idi rufatawe. Tapi di sisi lain ternyata risesena fungalatala mancaji mi jama-jama lino. Tegayasang menre haji nasaba melomi ifakalabi. Menre haji nasaba melomi male atau romposan. Menre haji nasaba melomi fatudayolo kubotinge. Jadi bisa jadi fakita matuluta makreu jama-jamang akhir ana jamai. Tapi di sisi lain dia gagap palana lolong risi sarjana fungalatala nasaba magi niatna masalah. Ye mina melo menre pafole fakasi yang haji nasaba melomi harge ko fadana rupa tahu. Melomi harge ko sa posisanna. Itani matu magi jeta melo menre haji aga jawaban nasang 10 kan nasang masa posisan iya mini bawa deu haji. Yero nasang aserewe sa posisaku haji manang. Ya ku angka boting yero asere sa posisaku ifatuda mana kolalan na barugay. Matiwi bosara manang. Majampu kolalan na barugay. Yemo nasang iya afa defa haji aku kan nasang abis sa fanewe monro. Gang kana lesu susay lakay na bafana. De na chocho. Fendre ka nasang haji. Deu melo na rekodeta fendre ka haji masiri ka nasang. Tikotutuma bisa panemonro. Maka dilakay na we mana na de faje kasi na rafi du efe ko cara na melo ki mendre haji. Maka de bene na nasa poko na de. Fendre ka haji. Feku cara na. Terpaksa kasi malaso lu na lakay na. Napakatanyan ni tanana. Nabalu tanana. Na fendre haji benena. Gang kana lesu fole kota na marajay, na lesu rita na mafacing fole Mekka mafaci manang, amo tanana capu manetto. Yana yasa maka lesu rita na marajay, na lesu rita na mafacing na sabab magi niat na masalah. Padahal ia tu rita lai haji tuma-tuma labikan kadir bagi orang yang mampu. Dalam artian dari ku mampu toni ha waram parata fa fole ni. Mampu toni ha fisita fa fole ni, aja ni fas sekadaange. Maka ni itu agama ta malemas tunga-tunga na tuma-tuma labikan kadir. Farintana fungulatala kulalan na korangi malemas tunga-tunga ng kamanang. Sempajangin narikodi oleh mas sempaja tetong. Silakan sholat duduk. Narikodi oleh mas sempaja tuda atau mas sempaja lewu. Narikodi oleh mas sempajang lewu atau mas sempaja dengan isyarat. Narikodi oleh mas sempajangin nasabah isyarat nasabah faringarang. Narikodi oleh mas sempajangin nasabah faringarang ini sempajangi. Malemak. Puasai makuto. Narikodi na yule ma puasewe. Maka silakan tidak puasa. Sekai makuto narikode na rafi sifat sekarang. Maka deto na waji ifas susaka na haji makuto narikode fa na to mampu deto na farlu ifafole fa kasibiyang haji. Maka na yan tiasa maka bisa jadi fa kita mataulu. Maka de fa kasibiyang akhir alay jama. Tapi ternyata de gaga apalang risesi rajan na fungulatala. Tapi bisa jadi fakasibiyang lino alay jama. Fangko kalino fakita mataulukta makro lino joke magalung joke madara tapi ternyata malupu apalang risi sarjana fungulatala nasaba niat na makanja ayana tu sabana tuma-tuma labikan kadir agamata na faguru ki agi melo tajama pamule nasaba bismillah tutu nasaba alhamdulillah angka manang apalana melo ki matinro pamule nasaba bismillah to fasad di fole ko tinrota tutu inasaba alhamdulillah ya tu tinro ta angkap palana dena sia-sia tinro to joka galunge mapamula ki ele to lok galunge latu arawe to lesu fole ko galunge nare kuniata makanja melo sapa fa pedale halala na fungulatala maka salama joka ki galuta engkamanang apalana weriki fungulatala joka ki galuta joka ki abalu-balu ketta maka siniai maka setiap mondro ki kuat balu-balu kata selama mondro ki kero engkap palang risi sarajan na fungulatala iana tu na masuk makrewe meloki supaya setiap seluruh aktivitas kita dalam keseharian bernilai ibadah engkamanang apalang risi sarajan na fungulatala. Mudah-mudahan Bapak Ibu sekalian apa yang saya sampaikan nasabak monitoni asa berarti narafi ni wat pisah. Setidaknya kesimpulannya lifahangi aleta makasibiang ibadah adalah yemetoro ikaduang ko yolo na fungulatala tapi makasibiaki terutama fakasingin niae isang yolo aleta makaridi rufatau hamba atau atar yolo na fungulatala yang kedua idi rufatawe makhluk yang lemah dalam artian detu gaga ilo uleta idi rufatawe Bapak Ibu sengadina ilo ulena mana fungulatala biasa kitu madencana maka demelo ka matu mapakwe bahkan 1 tahun 1 bulan sebelum
acara irencana kami tu ni melo kak mapakwe, tapi ternyata dia nak kejajiang. Yan tu ya sama kada engka elona. Fungala taala engka tu elota di rufatawe, maka musti elona fungala taala kejajiang. Ye fatu na kejajiang elota di rufatawe, nareko si turu visi bawa elona fungala taala. Makanya lifahang ya leta makrimagi tu masampajang, nasaba yasang ya leta malamaki. De gaga elo uleta sengadin na elo ulena fungala taala. Mamuare na fa baraka fungala taala, senantiasa tuli naweriki acan dengan ati pego fakasiwiang, naweriki acan dengan ati fungala taala pego ibadah, sari kuamangi masuki matu kolino, tolele ri lalana kuburu tolele ri asuri mondina fungala taala, rigo angkana mafacingi ri tujun nari telai dosa-dosa. Tadam pengkamarajo billahi taufiq wa sa'ada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.